ngasa thawai pan ba phum namak leiba yana na ba malim leisem khibabu chatkoi gi khuthe sathe khonglo na ayeng ba miyam gi thamoi pe na ba wari oina li duna semjaba chatkoi ni lairembi khundarul jagoi asida thinga dauriba anum laikhomba taragi wahengba roman maitai pena isaida linthoi leima amadi choreograph tobiriba laishram santi kumar maitai jagoi haubibe yare
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Wangben panagi lairembi khundarosu onthokna ningthizana sabikre masigi matangda kaubru panagi kakching harau jagoi miyam